Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok farklı bir tarif yapacağım. Ve gerçekten artık biliyorsunuz kış kendini göstermeye başladı. Havalar soğumaya başladı. Ve buna gerçekten ihtiyacımız var. Bugün sizlere bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için bir çay yapacağım, hazırlayacağım. Biliyorsunuz bir de bunun üzerine de korona da var. Ne yapmamız gerekiyor? Bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bu arada yapacağım çay bir sürü baharatlardan ve karışımdan oluşuyor. Şimdi buyurun hep beraber tarifimizi yapmaya geçelim. Şimdi burada bir adet tencerem var. Önce suyumuzu ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. 2,5 litre su ekledim. Belki daha yarım litre de ekleyebilirim gerekirse. Onu da eklersem sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Tenceremizi bir kenara alalım. Şimdi sayın takipçilerim burada bir adet narım var. 2 orta boy limon, bir tane ayva, bir tane portakal, şöyle 50 gram soyduğum zencefil var, taze zencefil. Burada da 2 tane karanfil kullanacağım. Burada da bir tane zerdeçal, birazcık yazın ayva reçeli yaptığımda soyduğum kabuklarını kuruttum ve ben her sene böyle yapıyorum. Bunları asla atmıyorum. Kışa kurutuyorum ve kışın bitki çayı yaptığım zaman bunları da kullanıyorum. Siz de mutlaka böyle yapın. Gerçekten çok faydası var. Şimdi diğer baharatlarımızı göstereceğim. Sayın takipçilerim burada altın otum var. Bunu ben kendi ellerimle topladım. Burada da bir tatlı kaşığı ıhlamur, bir tatlı kaşığı sumak, bir yemek kaşığı hibiskus, bir tatlı kaşığı da ada çayı, bir tatlı kaşığı melisa ve asıl ana maddesi. Bunlar hepsi tabii ki çok faydalı, çok yararlı ama en yararlı olanı kekiktir. Kekik gerçekten çok faydası var. Hele koronaya karşı inanılmaz bir etkisi var. Şimdi bunları şöyle bir kenara alayım. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Şimdi önce meyvelerimizi sırayla doğrayalım. Nar da çok faydalı biliyorsunuz. Nar her derde deva. Gerçekten inanılmaz bir faydası da var narın. Şimdi sayın takipçilerim böyle ilk önce tencereme nardan başlayacağım. Yarım nar kullanacağım, yeterli bu kadar. Meyvelerimi doğrayacağım. Ve sayın takipçilerim bu karışımı da yapın ve emin olun ki Allah'ın izniyle hasta olmayacaksınız. Gerçekten çok büyük bir etkisi var bunun. Ben her sene havada soğumaya başladığımı sürekli hazırlayıp günde en azından 3 çay bardağı tüketiyoruz bu çaydan. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Siz eğer daha az yapmak isterseniz bu malzemenin yarısını kullanın. Ben biraz fazla yapacağım. Burada da bir tane ayva doğrayacağım. Hatta bu ayvaları tüketebilirsiniz. Bunlar da çok lezzetli oluyor. Burada da soyduğum zencefili bu şekilde. Zencefilin de gerçekten inanılmaz bir etkisi var. İnanılmaz bir faydası var. Şimdi sayın takipçilerim önce narımızı ekledim. Portakala ekliyorum. Ayvaları ekliyorum. Limonu ekliyorum. Ve zencefili ekliyorum. Kurutulmuş ayva kabuklarını da ekliyorum. 2 tane. Ama bunları mutlaka yıkıyorum. Hani küflü ya da tozlu olabilir. Tarçını yıkıyorum. Ve zerdeçalı da yıkadım. Onu da ekledim. Şimdi sayın takipçilerim şöyle 3 litre suydan bu çayımızı yapacağım. Şimdi önce sert meyveleri kaynatacağım. Tam kaynamaya başladıktan sonra tam 10 dakika kaynatacağım. Ve ondan sonra diğer malzemelerimi kullanacağım. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Şimdi buyurun ocağa gidelim. Şimdi sayın takipçilerim tenceremi ocağa koydum. Altını da açtım ve kaynaması için üzerini kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim çayımız kaynamaya başladı. Bir de bu ses niye oluyor? Biliyorsunuz ben taşındım. Bu hala doğalgaz gelmedi. Benim ocağım doğalgazla çalışıyor. O yüzden hala tüpün üzerinde yemeklerimi yapıyorum. O da hakkınızı helal edin ses olduğu için. Şimdi çayımızı biraz yavaş alacağım. Tam 15 dakika kaynatacağım. Sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi sayın takipçilerim çayımız tam 12 dakika oldu kaynıyor. Yeterli bu kadar. Şimdi burada diğer baharatlarımı ekleyeceğim. Bunları baharatlayıp da geçmeyin. Bunlar gerçekten hepsi ayrı ayrı bir şifası vardır. Şimdi baharatlarını ekliyorum.
Şimdi sayın takipçilerim üzerine kapatıyorum ve ocağı kapatıyorum. 10 dakika demlenmeye bırakıyorum. Görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim çayımız demlendi. Şimdi çayımızı inşallah afiyetle içeceğiz. Şifalı çayımızı. Sayın takipçilerim, gerçekten bu çay hem çok şifalı hem de aynı zamanda çok lezzetli. Çok güzel, bütün bu bitkiler çok güzel bir aroma verdi. Mutlaka bunu deneyin ve gerçekten ne kadar şifalı ve lezzetli olduğunu anlayacaksınız. Şimdi çayımızı afiyetle içiyoruz. Bu çayı özellikle zaten yapmayı düşünüyordum ama Hülya Kaya ilk takipçilerimden arkadaşım, kardeşim, çocuğu korona olmuş. Ona buradan Rabbim Şafi ismiyle acil şifalar versin kendisine inşallah. Kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Ona buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Mutlaka bu şifalı çayı için ve gerçekten faydasını çok göreceksiniz. İçenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.